Hola a todos, por fin llegaron los zapatitos de Star Wars. Estoy súper ilusionada. A ver. Trae como una revista. Supongo que será del diseñador. O diseñadora. Te vienen fotos. Y parece que se abre. Debe ser un póster con los zapatos. Ay, es que no puedo. Sí, es un póster. Y aquí están, envueltos como siempre súper bien para que no se rompan ni nada. ¡Qué chulis! ¡Y! El tacón. Y el otro es diferente. Ahora lo veréis. Siento si el vídeo se ve un poco borroso. Estoy grabando con una mano y con la otra abriendo los zapatos. ¡Uy! El otro tacón. Bueno, espero que os haya gustado y a ver, espero ponerme estos zapatos o los otros el día del estreno de la película de Star Wars. Hasta luego. Adiós.